Шығайып Ақынұлы, республикалық жыр мүшайраларының жүлдегері, Ақшам гүлі жыр жинағының авторы. Өлең. Қадырың қымбат, қар өлең, сезінген жанға санамен, тармақтарыңа сыйып тұр, тартысқа толы бар әлем. Күрсіне тартса, күздемін, көктемнен шуақ іздедім, өзгеден көңіл қалса да, өлеңнен үміт үзбедім. Кеудемде тулап, жырағыз, сапарға шықтым, тым алыс, қайғымды басқан жеңілтіп, сыйладың шаттық, қуаныш. Шық болып тұнып күлдерге, жұлдыз боп жандың түндерде, көңілімді көлдей толқыттың, жалбыздай аңқыл іргемде. Шаршаған сәтте дем бердің, самал боп бақта сенделдің, қырмызы тағы бір қызды, ұнатқанымды сен көрдің. Балқытып балдай сезімге, бақытты сол бір езімде, арман боп кеткен арудың, нұр болып тұрдың көзінде. Жарасып жаңғағылығың, төгіліп қара бұрымың, ұрладыңған шайықымды, алдымай көздің шырымын. Ақылға сезім көнер ме, сөзіме біреу сенер ме, түсінер болсаң, жанымау, өмірім менің өлеңді. Түсіну. Қадырыңды жүрсем жаным сезінбей, қалса содан көңіліңде тұнықмын. Онда мені көрді деп бұқ өзіңдей ұмытқын. Кетті деме, мені мүлдем тар кетіп, өткен көзді ескаламын сағына, шыққан күндей бұл тастынан жарқ етіп жадыра. Жібермейді оған сенің намысың, гүледің ғой исан қыған даланың. Түсінем, нәлет айтсаң дарысын, қарағым. Тым кешенді, бәрін бастан кешерем. Тарқар болса, менді көкпедердің, бір басыма не десеңде көтерім еркін. Жолаушыдай сапар шеккен елсізге, айлы түнде байғыздарды жылатып, білем сені жұбатады мен сізде. Уақыт, уақыт. Толғаныс. Өті шығар баянсыз мұна жалған, жапырағы жастықтың құлабалдан. Талқысына бас еме тағдырыңның, өзгірмейді ештеңе шылағаннан. Шаттығынан өмірдің мұңы басын, сан түрегел орныңнан шығыласың. Бақтыңды жасайсың өз қолыңмен, ешкім саған төкпейді шығыласын. Жақсылықтан үзбессің күдеріңді, сенімің мен құлатып жігеріңді. Арпалысқан нәпсілік күрестерден, ұстау ғиын кірлетпе жүрегімді. Аласұрып іздейсің жанға дауа, табу үшін тағылымды бармағына. Ағат кетсең, бұл қоғам аямайды, кешірімді, мейірімді Алла ғана. Бал жинаған біз де бір омартамыз, қара шашты қайғыдан ағартамыз. Екі дүние еншіз деп арасында, бірде тауып, ал бірде жоғалтамыз.